sammāsambuddho evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati bhikkhukuṭe atha kho cattāro mahārājā bhātiyā cātusahassena bhātiyā ca gandhabbasenā bhātiyā ca kumbhaṇḍasenā bhātiyā ca nāgasenā Tenupasampi saṅghā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdīhu. Bhikkhu kacciputtaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdīhu. Kacciputtaṃ saddhiṃ sammodīhu. Tatiyaṃ saṃsārāni yotthayitvā ekamantaṃ nisīdīhu. Kacciputtena paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdīhu. Kaccena makkoṭaṃ sāvetvā Ekamantaṃ nisīdi. Sabbe cetovimuttā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ visuṃ mahārājā bhagavantaṃ etadavoca. Adhipati bhagavato adhipati bhagavato pasannādhipati majjhimā yakkhā bhagavato pasannādhipati majjhimā bhagavato pasannādhipati niccā yakkhā bhagavato pasannādhipati niccā yakkhā bhagavato pasannā. Bhante yakkhā pasannā yeva bhagavato taṃ kissahetu. Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ deseti. Kho bhante pāṇātipātā adinnādānā kāmesu micchācārā musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā sataṃ koṭi api amānā sādipaṃ devato sāvakā āraṇ pāṭāni pantāni senāsanaṃ parivevana aparikosā manussā parihūpā sati uḷārā nivāsino ye mosanipato pavacane pasannā tesaṃ pasannā. Devatā tatiyaṃ lokaṃ bhikkhūnaṃ munīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ tiyārakkhavisāya phāsu vihārāya. Nivāseti bhagavā bhāve. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ vīkhitvā taṃ seyyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ abhāsi. Sīse namatthu sasarīmaṃ, sīse namatthu sabbapāṇi, Kusala manuppadin. Namo Kakusandhi. Namo Aṅgīrasādīnato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhā paṇuttano. Ñāṇepi rūpaṃ sabbadassi paccarā. Attaññaṃ dibbaṃ ñāṇaṃ upassati ceva mahārājadasino. Ahu antalikkhesu pāpitā nātā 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 talena kapivanto jano. Kammaparena ca navanavattiyo navatiyo ahunathāni kuvero sakko paṇamālisamārā tividhapadāni tasmā kuvero mahārājā vessavaṇṇo dīpā nāti. Kesato pakāsesi tato rāto. Soro rājā arusoni nāthopi nāmato meghāpā sati vassā yato patā yaṃ sabhāpi bhavani nāma yo sa yo sa payirupā sa Yo Bhesajjo vā ro vā gandho paṭṭhapī vā gandho bhotikā vā gandho gandhabhesajjo vā gandho ro vā kumbho vā kumbhaṇḍī vā kumbho vā kumbhaṇḍabhotikā vā kumbho vā kumbhaṇḍabhesajjo vā kumbho ro vā no vā nāginī vā vā nāgabhotikā vā nāgabhesajjo vā ro vā pāturattito bhū vā vā upasaṅkā vā gacchantaṃ vā gaccheyya itaṃ vā itañca nisinnaṃ vā nipateyya nipannaṃ vā nipateyya imesaṃ yutthānaṃ mahāsēnānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ tabbaṃ vikarītabbaṃ vilāpitabbaṃ yaṃ yakkho gaṇhāti yaṃ yakkho viheti yaṃ yakkho heteti yaṃ yakkho viheteti yaṃ yakkho hiṃsati yaṃ yakkho vihiṃsati. Yakkhā. Yakkhā. Dānasenapatīnaṃ mahāsenapatīnaṃ vetabbaṃ, dīgharattaṃ, verāvetabbaṃ. Yaṃ yaggho gaṇhāti, yaṃ yaggho vihetti, yaṃ yaggho hiṃsati, yaṃ yaggho vihetti, yaṃ yaggho hiṃsati, yaṃ yaggho vihiṃsati. Ayaṃ sāsanadhiyā sabbe guṇā guṇena upāsikānaṃ bodhiyā rakkhavisāya phāsuvihārāya. Sataṃ mayaṃ mārisā bhuyya pākūdiyaṃ mayaṃ tāni rājāno kālaṃ maññatha. Atha kho cattāro mahārājā jayāsanābhivāsaṃ jetvā padakkhiṇaṃ katvāna evaṃ taraṭṭhā Yepi kho jayāsanā paccekabuddaṃ vivajjitvā padakkhiṇaṃ katvāna evaṃ taraṭṭhā Kacciputtasaddhiṃ sammodiṃ. Sammodiyaṃ saṃsārāniyaṃ visāretvā evaṃ taraṭṭhā